bruxismo no siempre se nota, pero sí puede sentirse así. Te despiertas con dolor de cabeza aunque hayas dormido bien. Sientes dolor o contracturas en el cuello y en la parte alta de la espalda. De repente notas que aprietas la mandíbula sin darte cuenta, incluso en el día. Escuchas clics o chasquidos al abrir y cerrar la boca. Tus dientes se ven más pequeños, desgastados o partidos, o también sensibles sin una razón aparente. Tienes dolor, tienes presión en el oído, pero no tienes una infección diagnosticada. Te levantas cansado como si no hubiese sido suficiente el descanso de la noche anterior. Si identificas alguno de estos, puedes llegar a tener bruxismo. Cuéntanos en los comentarios.